Inussivimminngaanniit aallakaatitsineq nangeqqillugu ullumikkut unamminerit aappaat tassa IT-79 aammalu B-67 tamarmik Nuumminngaanneersut unamminerat ullumikkut unammineq kingulleq aallarteqqippoq. Taakkua unammisussat pissanganarluinnarsinnaapput, tassami ukunani ajugaasut aqagu inissinniunnermi finalertussatut inissittussaapput. Kisianni tassa B-67-ip pointeqarnerulaarnermigut, inissisimalluarneruvoq, pointeqarnerulaarnermigut inissisimalluarneruvoq. Naligiiginnassagaluarunik tassa B-67 finalernissamut angunnissamut naammagaa. IT-79-illi ajugaasariaqassaaq imaattussaguni. Finalimut anguteriassaguni. Aatsaaginnaq nalunaaqutaq ataatsininngaanniit tassa unamminikuupput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammillugu T-41 Aasianninngaanneersoq. Nagdlunguaq pingasoraarluni ajugaavoq, taamaalilluni finalimut, aqagumut finalernissamut angulluni. T-41-lu aqagu tassa trinngorniuttussatut inissilluni maannamut suli ajugaaneqanngitsoq. Unammisussat siulliullugit IT-79-iminngaanniit arsartussat qiviariarutsigit, tassa maluginiagassaapput uani IT-79-imi soorlu nummer 1-imi allaqqasoq Malik Mikaelsen, målimiittuusoq, aamma anføreriusoq, taavalu makitsinermi uani takusinnaasarput. Sungiusaasuutigisoq, tassa Malik Mikaelsen isumaqartorujussuuvoq uani unamminermi inissisimalluaraangat B-67-ip isertitsiviginiarlugu ajornartorsiorfigisarpaa, taavalu immaqa nummer 10-mi kiatilik Niklas Sommer maluginiagassaavoq, aammalu Gert Skifte nummer 18-imi kiatilik, nummer 19-imillu kiatilik Malik Pedersen, kiisalu 20-mi kiatilik Inutsiaq Davidsen, ilaatigullu aamma Hans Ole Kleist, sakkortoorsuarmik isertitseriartartut, taakkua soorunami aamma Gert Skifte aamma tassa allat arsaqataasut sunniuteqartarput. B-67 arsartui qiviarutsigit sukkasuumik Patrick Bo Frederiksen sungiusaasuutigaluni anføreriusoq maluginiagassaavoq, aamma Søren Kreutzmann, Victor Felberg, Ari Hermann, Ras Egila Abelsen, Carsten Møller Andersen, målimiittuallu, B-67 målimiittuaq Aqqaluaq Arvid Møller Lund, aammattaarlu Philip Holmen, kisianni ullumikkut taanna takusinnaavarput atisalersorsimanngitsoq arsaqataanissaminut aqaguli immaqa peqataasinnaaneq naatsorsuutigalugu, soorunami aamma anføreri, imaluunniit sungiusaasoqataasoq Nick Reimer. B-67 arsartui tassa naluneqanngitsutut nunanut allanut unammisartorpassuupput, taakkualu B-67-ikkut piareersimapput imaluunniit IT-79-ikkut aallartitsissallutik Malik Pedersen piareeqqavoq. Tassa taakkua lillanik tunguusanik atortut tassaapput arsamik aallartitsisussat IT-79. Ukulu qaqortunik atortut tassaallutik B-67, tamarmillu taakkua Nuumminngaanneersuupput. Pissanganaq unamminissaq aamma soorunami IT-79-ip ileqqorisarpaa B-67-imut unammigaangami. Sillimaffigisinneqarsinnaasut tamaasa sillimaffigalugit sakkortuumik unammillertarluni ajornartorsiortitsiniarsarisarlunilu. Aammalu naligiiffiusumik unammisinnaasarlutik ukua arsaqatigiit imminut nalunngeqigamik. Kisianni tassa soorunami arsarnermi arsarnermut nalileruminaattarpoq qanoq arsarneq inerneqarumaarnersoq. Nicky Petersen, Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmann, Aqqaluaq Arvid Møller Lund. Søren Kreutzmannillu B-67-ikkut isersimaqqaartinneqarput. Marco Lynge. Malik Pedersen, Inutsiaq Davidsen, kiisalu Niklas Sommer. Målimiittuallu Malik Mikaelsen, tassa IT-79-imi aallarteqqaartuullutik. Una periarfissaq. Kusanarluinnangajakkaluarpoq tassa Marco Lynge attoqillalaarsimasuuguniuk aamma immaqa målip tungaanut ingerlariarmat attunngiinnaramiuk. Niklas Sommerip Søren Kreutzmann akornusersorniarsarivaa Nicky Petersenip utimut. Carsten Møller Andersen. Patrick Otto Frederiksen. Patrickip utimut. Carsten Møller imaluunniit Nicky Petersenimut. Søren Kreutzmann. Tassa una unammineq Semifinalitut taaneqarsinnaalluarpoq. Kisianni tassa imatut aalajangerneqarnikuuvoq pointeqarnerit marluk finalimut annguttussanngorlugit, taavalu pointinnerit marluk trinngorniunnissamut ingerlaqqittussanngorlugit. Taamaammat B-67-ip inississimalluarnermigut maannamut suli ajorsartinneqanngitsup naligiiginnarnissaq naammagaa. IT-79 finale anguniassaguniuk B-67-imut ajugaaniartariaqarluni. Patrick Uthaug Frederiksen, utimut Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann, utimut Carsten Møller Andersenimut. Kampens. Søren Kreutzmann periarfissarsiorniartoq. Malik Arne Pedersenimit arsaarneqariataarpoq. Utimut Mikaelsen siumut isimmitaa Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Tassa Inutsiaq Davidsen siornatigut B-67-imi arsaqataasoq takusarnikuuarput, kisianni tassa uani unamminermi uumalu tungaanut IT-79-imi arsaqataanissani aalajangersimavaa. Taamaalilluni aamma IT-79-imut sunniuteqaqataalluni. B-67 arsartorsiuartillugu periarfissaq una. Malik Mikaelsen arsaq tigoriataaramiuk målip najugaqanngitsoq ingerlaannaq qiviapallakkaluarpaa, kisianni utertoqapallanneratigut tassa arsaq tigummiinnarniarlugu aalajangerlugu. IT-79 periarfissarsiorniartoq B-67-imi arsaariataarneqarpoq. B-67-ikkut Patrick Frederiksenertaat arsaq normillualaaginnarlugu Malik Mikaelsenilli assiillua inissisimalluarnermigut arsaq asserlugu anisereeraa B-67. Ilummut isimmitsissalluni arsarfiup teqeqquaninngaanniit Ari Hermann taaka imaluunniit sinaaniit. Ari Hermann ilummut isimmitsissalluni piareeqqavoq. Qeqqatungaanut. Tunniuteriagaa IT-79 arsartup silaannut. Eqqoriarlugu arsaanimmat arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Ari Hermann isimmitsissalluni piareerpoq. Qeqqanut qutsiakkut. Angitassiissutigineqartoq Carsten Møller Andersen ajukornattoorutigigaluarpoq. Maannalu isertinneqarpoq Nick Reimer. B-67 arsartua. Hans Ole Kleist. Aamma isertinneqarsimavoq IT-79-imi qulutannguaq Titussen. Ammattaarluni Gert Skifte. Nick Reimer arsaarsereertarluni sakkortuumik isertitseriarpoq, kisiannili assersuisut eqqoriarlugit arsaanimmat arsaaffiup sinaaninngaanniit B-67 periarfissarsiorpoq. Gert Skifte. Assitsiareeraa B-67 suli periarfissarsiorpoq. Aamma isertinneqarsimavoq inuusuttaat Niklas Svane. Tassa uani unammersuarnermi nukarlersaasoq. Tassa tassani misilittagartusaaneq B-67-ip aalajangersoq una Hans Ole Kleist. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq IT-79. Ataasereernissaminut periarfissaqanngilluinnaraluarpoq, kisianni tassa målit uniorlugit arsaq anereersoq Aqqalooq Arne Møller siumut miloriussissalluni. Victor Filbert aamma isertinneqarsimavoq. Ari Hermann. Nick Reimer. Victorimut uterteqqillugu. Aamma takusinnaavara Salik Sørensen, IT-79-imi nummer 9-mi kiatilik, aamma inuusuttuarannguaq isertinneqarsimasoq. Aamma taanna assorsuaq arsarluartaqattaarpoq. Naak inuusuttumineerannguugaluarluni arsarnermi qaammaasaqarluarpoq. B-67 periarfissarsiorniartoq aana Ari Hermann pulammakaatigaluinnaraluarpoq, Malik Mikaelsenimillu asserneqarlutik B-67 saassussiniarsivoq aana periarfissaq Victor Filbert isertitsigaluinnaraluarpoq. Arsaq IT-79-imi anisinneqarsimammat massakkut B-67 arsaaffiup teqeqquaninngaanniit sukkasuumik Ras Ikila Abelsen tunniusseriaraluarpoq. Arsarli IT-79 arsartuisa ila eqqoriarlugu animmat. Suli B-67 arsaaffiup teqeqquaninngaanniit isimmitseqqippoq. Nick Reimer sakkortuumik isertitseriaraluarpoq. Assersorneqarluarput, B-67-ikkut periarfissaqanngilluinnartaraluarpoq isertitsinissaminnut. Lars Egil Abelsen, Nick Reimerimut, Nickip, Arimut, Hermann. Aqqalu Eivind Møller, siuartinneqarsimavoq, assersorneqarluarpulli. Aqulutannguaq Titusenip sisoorfigalugu asserluataarmagit. B-67 suli periarfissarsiorpoq, Victor Filbert. Utimut, Ari Hermannimut. Siumut sakkortuumik iserteriarneqarpoq kisianni Aqqalooq uteqqereersimavoq. Målit inoqanngitsut, arsaq Gert Skiftip ingerlaannarlugu sakukitsunnguamik iserteriaraluarpaa kisiannili uniorlugit. Tassa B-67-ikkut amerlaninngorlutik saassussinertik akisunaangajassapaat uani. Aqqalu Eivind Møller aalajangersimavoq utersimaannarniarluni. Gert Skifte tassani tassa arsaq inissillualaaginnarlugu iserteriarsimasuuniuk. Aana periarfissaq. Victor Filbert pulammakaallugataaraluarpoq Malik Mikaelsenilli asserluataaqalugu arsaq anisereeraa. Suli periarfissarsiorput B-67-ikkut. Dommerip atisai assingungajapput B-67-ip. Arsartuinnaq tassa oqaatigisinnaavara. Dommerit tassa aamma ullumikkut arsarnermi uani aqutsisuusut Paul Olsen siullertut, Hans Miki Geisler aappaattut taavalu pingajuattut Aka Henriksen aqutsisuusussatut ullumikkut inissinneqarsimapput. Marco Lynge utimut, Niklas Sommer. Periarfissarsiorniartoq arsaariataarneqaraluarpoq B-67-ikkunninngaanniit. Marco Lynge suli periarfissarsiorpoq, arsarneq sukkavoq massakkut tigummineqatsiarpoq. Frisparkertinneqassaarlu Niklas Sommer aamma iluaagisaqarluni aniartortoq. Isertinneqarporlu. Isertinneqarpoq. Aajuna nummer 11 mikiatilik suli maannamut takorpianngisarput Julius Motzfeldt unammineq siulleq immaqa takutsiarunaraluarparput peqataasoq arlaannik peqquteqarsimanerluni unamminerit allat matorsuaq peqataaffiginikuunngilai. Kisianni Marco Lynge periarfissarsiorniartoq arsaq tunniunnerlunneqartoq. Aqqalu Eivind Møllerip kingulliulluni arsaq attormagu. IT-79 arsarfiuteqarpoq qavaninnga tunniuteriarneqartoq B-67-ikkunniit tigoriataarneqarpoq massakkut Victor Filbert taakku periarfissarsiorpoq. Iliminilluni sassaarulluni. Imaluunniit asserluataarneqarluni. Victor Filbert. Utimut Aqqalooqqamut. Aqqalooqqap. Victorimut uterteqqillugu. Victorip siumut. Arimmi! Patrick Ute Frederiksen. Ras Ikila Abelsenimit tunilluataarneqarluni minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareersut. Patrickip isertippaa B-67-ip isertitaa siulleq. Taamaalilluni B-67 ataaseraarpoq. IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Tassa dommerip. Dommeri assut tuneqqajaaneqarpoq. Taanna eqqumaffigineqanngitsuulaarsimagunarpoq atisaat eqqarsaatigigaanni. Uani isumaqatigiippallaanngillat IT-79-ip arsaq piumagaluarpaa. Kisianni B-67-ikkut ussersoramik IT-79-ip arsaq kingulliulluni attorsimagaa taannalu dommerit. Taamatut aalajangiinerannik pissuteqartumik aamma IT-79 arsaq tigorpaa kisiannili sakkortuumik måleriapallannermik Pisoqaraluartoq arsaq isinngilaq. Aqqalooq tassa siuallattaartarnera taanna Aqqalooqqap atorluarneqallattaarpoq. Malik Pedersen Niklas Sommer tunilluataaraluarpaa kisiannili Milo Kleist. Iusuttunnguaq aamma isertinneqarsimasoq assiilluataarpoq, una periarfissanutsiaq Davidsenip periarfissarujussuaq. Isertinngitsoolaaraa måli uniorlugit. B-67 maannakkut aallartitseqqaarpoq Milo Kleist. Siumut sakkortuumik tunniuteriaraa Putimut. Aqqalooq Arvid Møller. Milo Kleist. Søren Kreutzmann Aqqalooqqamut. Milomut, Aqqalooq, imaluunniit Suulummut. Aqqalooq isertitseriarsinnaavoq siumut. Carsten Møller Andersen isertitseriarnerput tunniuteriarnerpaa kisianni asserneqarami. Marco Lyngemit. IT-79 arsaq anisimmagu. B-67-ilumi isimmitsilluni periarfissaqanngikkaluarpoq kisianni Malik Mikaelsen inissisimalluarpoq. Maliup attoqqissinnaanngilaa. Pedersen. Siumut arpatassinneqarpoq kusanavissumik, periarfissaq una qanoq atorneqassava. Marco Lynge isertingajalluinnaraa. Patrickip isimmitaa Marco Lyngep asserpaa. IT-kkullu arsaq anisimmassuk B-67 ilummut isimmitsereerpoq arsaaffiup sinaaniit Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Qissiivillutik periarfissarsiorput assersorneqarluarlutilli. Tassa minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareersut. B-67 ataatseraarluni siuaqqavoq, IT-79 maannamut isertitaqanngitsoq. Aamma Niklas Svane iserteqqinneqarsimavoq. Tassa Niklas Svane 15-innguanik ukioqarpoq. Milo Kleist 16-inik ukioqarpoq. Aamma taarlu IT arsartua. Salik Sørensen aamma 16-inik ukioqarpoq. Taamatut arsartunik misilittagartusaaneq iluatsilluartarpoq. Aamma siunissami iluaqutaasarpoq. Taamaammat neriuppunga aamma klubbit allat arlaatigut aamma taanna atorluartarumaaraat. Inuusuttatik siuarsarluarusukkunikkit. Nitsia Davidsen. Inuusuttunnguullunili klubbini assigiinngitsuni arsaqataasarsimasoq. Kisiannitigut Nagdlunguami takusarnikuuarput. Aammalu B-67-imi arsartartuusoq ukiuni kingullerni takusarparput. Maannakkut tassa IT-79-imi arsartuuvoq. Aajuna aamma Nagdlunguakkunni arsartartuusimasoq Nick Reimer. Aqqalooq Arvid Møller. Saleqqusseriaraluarpoq tassalu Salik Sørensen, Aqqalooq Arvid Møller arsaariataariarlugu isertitsivoq. IT-79 ataaseraartillugu IT-79-ip inuusuttaa isertitsivoq. Kusanavissumik minutsit qulingiluat ingerlareersut. Minutsit aqqanilingajaat amigaataasut. Taamaalillutik unammisut naligiilerput, unammineq soorunami pissanganarsereernallaaraaq. B-67 taamatut målimiittuminik siuartitsillattaarniaruni akisunaariaannaavaa. Hans Ole Kleist attutsiarneqarunaraluarpoq kisianni tassa arsaq anisiinnarlugu B-67 Victor Philip Bjerregaard. Ari Hermannimut. Nick Reimer. Victor Philbert. Aamma isertinneqarsimavoq B-67-ikkunni immaqa angajullersariligaattut taaneqarsinnaasoq. Angutimmarik Kreutzmann. Kingullermik volleyballtillaqqiginikuusara, sunaaffa volleyballtertartuunikuunngitsoq. Kisianni qatanngutai volleyballtertartuupput. Håndboldillammaat. Qatanngutigiit aamma taakkua Kreutzmannikkut timersornermik soqutigisalissuit. B-67 periarfissaqanngikkaluarpoq isertitsinissaminut. Atorluarneqanngitsoorlunili. IT-79 periarfissarsiorniartoq. Hans Ole Kleist. Pisinneqannguatsiarunaraluarpoq kisianni taanna frisparkitut tunniunneqarami. Naterli uppiffiusoq aallartinneqalaarallassaaq. Una aallarterisoq malimmik ateqannguatsiarpoq. Arsarnerlu ingerlaqqippoq, Nick Reimer, aajuna piareerpoq, ilummut isimmitsereerpoq, Victor Filbert. Victor iliminik tunisassarsiorniarluni saneqqutiallariarlugu. Periarfissarsiortoq asserneqarpoq Hans Ole Kleist. Arsaq tigoraanni imaluunniit Gert Skifte siumut tunniunneqartoq. Salik Sørensen periarfissarsiorniartoq. Periarfissaqanngikkaluarpoq, Saliu siulliuffiginngikkaluarpaa. Kisianni Aqqaluaq Eivind Møller attorneqatsiarnini mallatigilaareeraa. Ari John. Taakku. Isimmitsereerpoq Nick Reimer. Victor Filbert. Victor saneqqussiallariarluni. Isimmitsiniartuusaariarluni. Saamimminik isertitseriartoq Mali Mikaelsenip arsaq pinerliorlugu. Anisereeraa arsaaffiup teqeqquaninngaanniit B-67 isertitseriassalluni, imaluunniit isertitseriassalluni, qeqqanoorissalluni, tunniussissalluni. Piareerpoq Victor Filbert. Nummer 9-mik kiatilik. Utimut, Aqqalooqqamut. Aqqalooqqap siumut nassatarilaariarlugu. Qanuugaa nusunneqatsiarpoq taannalu assammik attorneqarpoq. Aammami siggaatigineqarpoq. Tassa Niklas Sommerip talini qullarlugit assersuigami taakkulu eqqorneqarlutik. Taamaalilluni B-67 strafferluni isertitseriassasoq Paul Olsen siggarpoq. Taakku Carsten Møller Andersen piareerpoq. Malik Mikaelsen målip sinaatungaani avalassimaalaariarluni målinut uteqqippoq. Carsten Møller Andersen isertitsisinnaavoq kisianni aamma isertitsinngitsoorsinnaavoq. Nummer 19-imik kiatilik B-67-iminngaanneersoq Carsten Møller Andersen isertitseriassalluni piareersimavoq. Målilli inissilluarneqalaarallassapput. Una strafferneq tassa Malik Mikaelsenip stregimi inissisimaffigisussaavaa. Pissanganaq. Dommeri siggariarpat. Carsten Møller Andersen isertitseriartussaassaaq. Carsten Møller Andersen. Sakkortoorsuarmik Malik Mikaelsenilli taanna asserluataarpaa. Arsaq sassajaarami Malik Mikaelsen. Arriilli sinnerani immaqa takusinnaavarput Malik Mikaelsen anillakaalluni assiisoq. Strafferteqqinneqassapput B-67-ikkut immaqa. Tassa Malik Mikaelsen anillakaatingaatsiaqqagami. Soorunami taanna B-67 imaluunniit IT-79-ip naammagittaalliutigivaa. Aammami finalimut anngukkusoqigami Carsten Møller Andersen isertitseriaqqippoq aammalumi sakkortoqisumik isertillugu. Carsten Møller Andersen allagartamik sungaartumik nittaavigineqarpoq tassa isertitsinermini akeqqami tungaanut nuannaarnini nittarsaammagu taannalu tassa aamma inerteqqutigineqartarpoq unioqqutitsinertut imaluunniit nittaavigineqarnermik kinguneqarsinnaasarpoq. Aammalu taanna taamaaliorneqarluni. B-67 marloraartillugu Carsten Møller Andersen isertitsisuuvoq. Unamminerup immikkoortuata siulliup naajartungajalernerani. Kisianni tassa suli unammineq ammaqaaq. Tassami Salik Sørensenip målit inoqanngitsut isertitsereerneratigut unammisut naligiileraluarmata. Maanna tassa B-67-ikkut straffereerneratigut unammisut målini nikingassutaasoq ataasinngoqqippoq. B-67 marloraartillugu Carsten Møller Andersen. Aammalumi Carsten Møller Andersen tunniussaa kusanavissumik Søren Kreutzmannip isertippaa. Ungasianinngaanniit sakkortoorsuarmik isertitsigami Søren Kreutzmann. Nummer 7-mik kiatilik. B-67 pingasoraartillugu. 3-1. Salik Sørensen, IT-minngaanniit periarfissarsiorniartoq assersorneqarluni arsaq isinneqareersoq. B-67, Aqqaluaq Arvid Møller siumut nalutsereerpoq, inuttaqanngilarlu taanna. Malik Mikaelsen, IT-79 målimiittua, siumoorussulluni piareeqqavoq, siumut Malik Pedersenimut. Imaluunniit Gert Møller, Gert Skiftemut periarfissaq una. Malik Mikaelsenip sassarterluni arsaq tigulluanngitsooraa. B-67-ikkut målit inoqanngitsut imaluunniit assersuisut kiserngoruteqqasoq assersuilluarpoq. Arsaq IT-79-iminngaanniit anisinneqarmat. B-67 ilummut isimmitsissalluni piareersimavoq Carsten Møller Andersen. Suulummut Søren Kreutzmann. Sakkortuumik arsatunngitsoq ingerlaannaq måleriaraluarpoq. Målilli uniorlugit. IT-79 team timeout. Tusaalaartigit. Qanoq aaqqeriarniarnersut. Ila psykisk pisaritsilaarluta. Kimalaarsiutan. Malugisimasuarsuaq sammikkariartuaarpugut. Ippassaq tamaasa tassa sammikkariartuaarutsinni. pisaritikkiartuaalerpugut. Uaniukkaangatta arsaqatigerujoorsinnaavoq tassani atortigu. Qununata. Maannakkut qasunarpoq, aap ajunngilaq, tassa taamaattussaavoq. Piumaqqinnerulaartugu ai. Ikumanerusinnaavugut. Ima eqqarsalertaagatta målimik illersussuarput. Uffa aallartippata konseqattaarpugut måliarlaa. Sunnertinnatta sumut. Minutsit arfineq-marluk, sekundillu 41 unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut amigaataasut IT-79 unillatsiarnissamik kissaateqareersoq aammalu nikalloratik suli akiuunnissartik oqaloqatigiissutigivaat. Aamma sassasinnerullutik taamatut immaqa illersuiniarneruvallaarnatik inissisimanissartik ilaatigut eqqaagaat. Una ulorianarluinnartumik kinguneqangajassinnaasoq massakkut Salik Sørensenip assiilluarnermigut pinngitsoortippaa. Aallarussinerlu iluatsittoq. Iluatsilluinnangajattoq. B-67-imi akornuserneqarpoq, arsarli anisinneqareersoq. IT-79-imut. Akornutittusin utimut Malik Mikaelsenip siumooriagaa Patrickip niaqquminik attorlugu anisimmagu. Qulutannguatittusin siumut tunisassarsiorluni. Tunniuteriagaa sakku kinaalaannguarlugu. Kærtskiftimut. B-67-illi kingulliulluni attorsimammagu. IT-79 ilummut isimmitseriarput. Marco Lynge. Malik Pedersen periarfissarsiorniartoq. Nikki Rosingimik assersorneqarpoq. Aammaluunniit Nikki Petersenimit assersorneqarpoq. Inutsiaq Davidsen, sinaatungaanut Malik Mikaelsenimut. Arsaariataarneqarput, una Carsteni nusutsiarneqarnera naluara. Inutsiaq Davidsen, utimut. Niklas Sommerimut. Malik Pedersen. Inutsiaq Davidsenimut. Sakkortuumik iserteriaraluarpaa, kisianni Aqqaluaq Avinniulaartorsuutigineq arsaq atoreeraa. Siumut. Nikki Petersenimut. Carsten Møller Andersen. Inutsiaq Davidsenimut assersorneqarluni. Inutsiaq Davidsen eqqoriarlugu arsaq animmat. B-67. Ilummut isimmitsissalluni. Taanna nusutsineq eqqaatsiagara tassa massakkut ussersuutigineqarpoq. Frisparkitut nalilerneqarsimasoq tassa maannamut pingasut imaluunniit. Ja. Akulluarsinnaannginnakkit kakkua. Kisianni aamma uani qulaani uagut allaqqasuutitsinni tassa ataaseq ataaseq piliarineqarsimapput. Massakkut B-67-ikkut periarfissarsiorput. Nick Reimer, imaluunniit Victor Filbert, pilitarniarsarisoq. Uppisinneqarluni. Malik Pedersen, IT-miarsartoq. Sakkortuuliorfigineqarpallaartut nalilerneqarpoq. Victor Filbertiminngaanniit taamaalluni. IT-79. Frispark, Marco Lynge piareeqqavoq isimmitsissalluni. Målmandiminnut Malik Mikaelsenimut maliup siumut sakkortuumik sinaatungaaniittoq Inutsiaq Davidsen, Malik Pedersen tunivaa. Inutsiaq Davidsen. Uli periarfissarsiorniartoq Arimi arsaarneqariataarput. Ari Hermann aamma Niklas Sommerimit arsaarneqarluni. Arsaq anisinneqartoq. B-67-ikkut kingulliullutik attorsimagaat. IT-79 Niklas Sommer siumut isimmitsereerpoq imaluunniit ilummut isimmitsereerpoq. Niklas Sommer. Marco Lyngemut. Marco Lynge. Utimut Inutsiaq Davidsenimut. Inutsiaq Davidsen. Malik Pedersen. Siumut sakkortuumik isimmeriagaa assinneqarpoq. Periarfissarsiortut. Assersorneqarput B-67-illu arsaq tigoriataarlugu maannakkut Victor Filbert aallarussisoq. Tassa Ikila Abelsenimut, Nick Reimerimut, Victor Filbertimut uterteqqillugu. Tassa Ikila Abelsen. Nick Reimerimut. Tassa eqqissivillutik tunioraaterujoorsinnaapput, minutsit tallimaajunnaarput immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. B-67 pingasoqarluni siuaqqavaanulu periarfissaq aammalumi sisulluni angumeringajavikkaluarpaa. B-67-ip nummer 14-ertaa Tassa Ikila Abelsenip. Siumut tunniunneqartoq. IT-79 periarfissarsiorpoq, Alex Sørensen saamimminik iserteriagaa Aqqaluaq Abelsenip. Imaluunniit Aqqaluaq Arvid Møllerip. Asserluataarpaa. B-67-imi anisinneqarsimammat. IT-79 ilummut qulutannguaq Titussen isertinneqarsimavoq, aamma Gert Skifte isertinneqarsimavoq. Alex Sørensen periarfissarsiortoq, Marco Lyngemut tunniuteriarneqartoq iluatsinngilaq, sukkasuumik B-67-ikkut Victor Filbert tunniussiaraluarpoq, Tassa Ikila Abelsenimut kisiannili sakkortunaalaannguarlugu. Malik Mikaelsen, minutsit sisamat, sekundit 17 amigaataasut, IT-79 periarfissarsiussalluni, taaka Alex Sørensen utimut. Qulutannguaq Titussenimut. Qulutannguaq Titussenip. Alex Sørensenimut uterteqqillugu. Hans Ole Kleistip pinerliorlugu arsaq anisikkaa B-67-ikkut arsartuminni paarlaajutigalutik ilummut isimmissallugu Patrick O. Frederiksen. Nick Reimerimut tunniutereerpaa. Aamma una Søren Kreutzmann. Unamminermi uani isertitsisoq kingulleq. Aajuna Patrick O. Frederiksen normilaaginnarlugu isertingajalluinnarpaa, kisiannili arsaq målit qulaatilaannguarlugit Malik Mikaelsen IT-79-ip målmanditua natermut tikkuartorpoq aallartigassaanerarlugu isikkaminik tagiartorlualaaginnariarlugu siumut nalutsinissaminut piareeqqavoq. Taaka Qulutannguaq Titussen imaluunniit aajuna Hans Ole Kleist siumut Gert Skiftemut. Gertip sanimut ilu siumukanneq tunniussaa. Hans Ole Kleistip angumerinngitsuulaarpaa, tassa kusanavissumik ammaagaluarput. Aqqaluaq Arvid Møller siumut sakkortuumik ilerujussaa. Gert Skiftep siulliuffigalugu niaqquminik anisereeraa. Nicky Petersen B-67-imi nummer 8-rtaa taaka arsaaffiup sinaatungaaninngaanniit piareerpoq isimmitsilluni. Patrickimut tunniuteriaraa iluatsinngilaq. IT-79. Richard Davidsen. Qulutannguaq Titussen. Tunniuteriaraluakkani siumut. Inuttaqartinngitsoorlugu paatsooqatiginnguatsiarami. Søren Kreutzmann. Siumut tunniuteriaraa. Arpatassiissutigisani iluatsinngitsoolaaramiuk. IT-79 minutsit pingasut sekundillu 11 unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut amigaataasut saassussiniarsallutik periarfissarsiorniarsaripput. B-67-imilli arsaq tigoriataarneqarpoq, sakkortuumillu Søren Kreutzmann isertitseriaraluartoq. Marco Lyngep asserlugu anisereeraa. B-67-ikkut arsaaffiup teqeqquaninngaanniit isimmitsissalluni Søren Kreutzmann taaka piareerpoq. Sakkortuumik qeqqanut Niaqummitassassutigineqartoq kusanavissumik Patrick U. Frederiksenip isertingajalluinnarpaa kisiannili måli qulaallugit. Malik Mikaelsen siumut. Malik, Maleqatiminut, Malik Pedersen. Siumut isimmeriarneqartoq Carsten Møller Andersenip tigoriataarlugu iserniarsarigaluarpaa Niklas Sommerilli. Asserluarlugu anisereeraa. B-67 ilummut isimmitsissalluni. Carsten Møller Andersen piareerpoq. Arsaq titarnermeeqqissaarsimanngitsoq Paul Olsen nallerpaa, taamaalilluni IT-79 Inutsiaq Davidsen taaka ilummut isimmitsissalluni tunniutereerpaa. Niklas Sommerimut, Niklasip Malik Pedersenimut, Malik Pedersen Marco Lyngemut, utimut. Inutsiaq Davidsen. Siumut ingerlalaariarluni tunniuteriagaa. Asserneqarpoq Nicky Petersen, B-67 arsartuani nummer 8. Anisereeraat. Inutsiaq Davidsen. Nummer 20 kiatilik, IT-79 arsartua. Ilummut isimmitsissalerpoq Marco Lyngemut. Inutsiamut uterteqqillugu Inutsiaq qaangiiniaraluartoq. Carsten Møller Andersen assersorneqarpoq. Utimut, målmandiminnut siumut sakkortuumik, qulaatigut, Patrickimilli siulliuffigineqartoq. Arsaq siumoorneqartoq, anisiinnarneqarpoq. Malik Mikaelsen siumoorissalluni minutsit 2 sekundillu 20 amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Tassa IT-79 uani pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq finalimut anngutissaguni. Taavalu B-67 tassa naligiiginnarneq naammagaa finalimut anngunnissamut, taamaammat IT-79 ajugaaniassaguni ilungersorluinnartariaqalereeqqaaq målit marluk nikingassutaasut, kisiannili suli affaanut killinngilagut unammineq aatsaat. Unamminerup immikkoortua siulleq maannakkut ingerlavoq. IT-79 periarfissarsiorpoq målmanditortut siuartillugu. Malik Mikaelsen. Aajuna periarfissaq Marco Lyngep. Periarfissarujussuaq Marco Lyngep Malik Mikaelsenimut. Torravissumik sanagaluarpaat kisianni tassa Malik Mikaelsenip isertinngitsuulaarlugu. Periarfissarujussuaq. Uani arsalernerunnerat Niklas Svanekkut Niklas Sommerillu. Niklasikkut qaaqquneqalaarallarput. Qanoq oqalunnersut. Paasinngilakka kisianni oqaatsitigut. Aap, Niklas Svane. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Niklas Sommer takanna IT-79 arsartua piareeqqavoq. Uani unammersuarnermi inuusunnersaat Niklas Svane mianersoqqussummik tunniuteqarpoq, taannalu B-67 arsartuuvoq. Tassa ajortuliorneq imaluunniit kukkunerit frisparkiliorneq taasakkagut tassa pingasut B-67-imi piliarineqarsimapput. Taavalu illuatungaani IT-79 marloriarluni frisparkiliorsimalluni. Ari Hermann. Ilummut isimmitsissalluni taaka B-67-iminngaanneersoq nummer 20 kiatilik piareeqqavoq. Utimut Victor Filbertimut arsaq tammisiallalaariarlugu Reimerimut. Nikkip arsaq marluk qaangiallariarlugit periarfissaq tunniuppaa tassalumi Victor Filbert. Arsaq utersaartoq. Iluatsilluavillugu Victor Filbert isertitsivoq B-67 sisamaraartillugu. Tassa IT-79 arsartuisa kalaallisut sulliuffigalugu angumerigaluarpaa peerneranili tassa Victori tuniinnavillugu. Taamaalilluni Victorip sakkortuumik isertitaa sisamaraartitsissutaavoq B-67-imut minutsit, minutsi ataaseq sekundillu 25 missaat amigaataasut taanna pivoq. 4-1 B-67-imut. Arsaq tigoqqinneqareerpoq B-67-iminngaanniit. Unamminerup immikkoortua siulleq suli naammassinngilaq Hans Ole Kleist. Periarfissarsiorniartoq uppisinneqartoq frisparkitut nalilerneqarpoq taanna soorunami. Ima annertutigigunanngikkaluarpoq frisparkitut kisianni tassa Hans Olep uppissutigilaarinnaramiuk. Allarterisartoq qaaqquneqalaarallarpoq. Sussagooq. Hans Ole Kleist, IT-79-imi arsartoq nummer 4-mi kiatili sakkortoorsuarmik isertitseriartarpoq. Taannalu sakkortuumik iserteriarneqartoq Aqqaluaq Arvid Møller Lundip asserluarpaa. Assersuisut saneqqutiinnarlugu målip tungaanut arsaq aallaaraluarpoq, Qulutannguaq Titussen periarfissarsiorniartoq. Nick Reimerimik arsaq tigoriataarneqarpoq siumullu isimminneqartoq. Periarfissarujussuaq. Victor Filbertip atorluanngitsoorpaa Malik Mikaelsen inissilluataarami. Dommeri aalajangerpoq. Målkastiussasoq. Sekundit 35 amigaataasut B-67-ikkut sisamaraarlutik siuaqqapput. Arsaariataarneqarlutik sakkortuumik Hans Ole Kleist isertitseriaraluarpoq normillualaaginnarlugu kisiannili målit qulaallugit. Arsaanereersoq ilummut målimiittumit nalunneqareerpoq. Hans Ole Kleist qeqqanoorniartoq assersorneqarpoq B-67-ikkunninngaanniit, B-67-ikkut arsaq siumut ingerlanniarsarigaat IT-79-ikkunni akornuserneqatsiaraluarpoq kisiannili maannakkut suli B-67-ikkut periarfissarsiorniartut. Akornuserneqatsiaraluarput. Sekundit taamaatilluinnartullu Nick Reimer. Aap. Ja, tassa. Naammassitiinnarpaat tassunga. B-67 immikkoortoq siulleq, unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, minutsit 10 qaangiuppata aallarteqqissaagut, B-67 sisamaraarluni siuaqqavoq, IT-79 ataaseraartoq. Tassuugunnguaq minutsit 10 missaat qaangiuppata uteqqissaagut.